Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Disembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hodin asé, bosótte furai zaibói. 2022 furaiyóre 23 hoiyúm. Lekin kam wahi se wahi hai. Fissá baade mumikká beci hom. Rohingyar ham zeto fissá giyé de baade mumikká abodon nai. Tóile hé hísabor uore maincé gorér, hé antasor uore teng tuliyóre zará boi táikke, ítarattú gom gorí perecanir hotá. Ke din ebbe sak gorí furai zaibo ham. Kiyá? Intarviu ziín lon asé híino loi óile, fail wagara loiyóre duñr bet asé de híino zodi duñijjó óile, tóile zaga zaga duniyar mazé kuth tó honó ar noya no bañder. ICC, ICJ, mok somok, iín bañdil de, iín bañdi félai de, Universal folana dosana kuth ar de honó no bañder. Tóile no bañder de hísabor uore fottí zagar mazé fail ókkol oijjó ói zaibói. Ezzone uggúa dile ar ezzone 12wa 13wa zaiyóre dergói. Tóile muúntu zaiyóre ham ín fura zaibói. Zará maincór doroza baijjar, ítarar ham sak gorí fura zaibói. Tóile hálot ki óit fare? Yián eri, yiánor báfi so ki óit fare? Ham fura zaile goi, yián agottú lota báfi nizor doroza baijjó, Allar doroza baijjó, nizor doroza kúlo, faidat táiba. Arkanor zobinor mazé asé de manúic ín bicí dhorot, bicí perecanir mazé. Ziín manúic asé, Rohingya thaimodor manúic hoó, Rohingya pablik hoó, Rohingya ókkol bicí dhorot mazé. Kiyá? Bormaye hókumot dóro, Mogó hotát mazé dóro. Étella duni parti miliyóre mare de yíanolla buliyóre. Ekkán ciz hozonolla báfitam. Ekkán ciz asé de hozonolla báfitam. Aung San Suu Kyi re aziya ek bosór furaiyé mokoddima. Mokoddimar din dóijje de yían loiyóre bosór furaiyé de tálla. Toi aziya helikoptar kinne de héçe gús háis buli hoiyóre yíanor mamela soledde. Yían óilde aijjar hotá. Goto haillar hotá, fourur hotá, but ekkán neillói. Rohingya korib 100, 200, 300 asé, buri anda asé, fanir lor gorar hoçé Indiyar Andamanor mazé, zeçé Hindustanor mazé dec dhoóñr 130 kurul manúic, 150 kurul manúic, híine éçe bozziyolar ókkol ziín asé, híinoré raké de Andaman hoó de yíanor mazé, doriya muror mazé uggúa sóor, yíanor mazé ziyól banaiyé, manúic híinoré eri diyé, éçe asé, yían ziyólhána. Andaman. Ítara Andamanor dháke dháke beci dhoóñr doijjar mazé tháই sára ariya. Náki híinolla sinta goríyum. Híntu guzorodde, maiyafua uggúaye háñcor nocóre maf nodiyum enkor. Ehón asé hoddúrot Allah behétore zane, duippé né, baiccé né, moijjé né. Fúnidde, 20-40 zon mori giyói, 50 zon mori giyói, háitor óiye, sitor óiye, sit óiyore moijjé fán goríyore fotó mari di feçár, maincóttu fet fuilla hára tulí loi fán, duniya ola ókkole sikkara fán, toi international field ottú pressure dile ze decór appainot asé ítara hára tulí loi fán, tará yó fotó ókkol thíki thíki marer, ítara yó kucíc gorér, bolke añára dóriya. Toi tarálla náki tarálla sinta goittám. 2012 lota lagatar zeéñtte lota hotá hoói zanér, héeñtte lota ekúti hoóar mazé bulloi nozaiyó, bulloiyóre Thailandor mazé bicí duk de, mani besi féle maiyafuaindótte bulloiyóre ók zouk, áñçi zouk, zeéngorí zaibe zouk, zaite zaite héçe appu fuainó, toi kiyé uggúa biyai féle, kiyé duwá biyai féle, maiyafuain ín ar uikká nozagói, Thailandor mazé fattir mazé táa zagói. Te hénor mazé bedicó ói zagói, maiyafuain nodi feçáiyo, morotfuain nodi feçáiyo, buçot mori zagói. Toi nizor thiañ di moot nokinnó, hoto kisimor tará, tará ki buzaite buzaite ar buzaibar nái. Étalla hóbor iín tulibar nái. Allaye zaré basaibó, ítare honíkiye maroinna nái, Allaye zaré maribó, ítare honíkiye basoinna nái. Zar moot aiccé eriya. Toi en hoilé, ar ítara zodi manúic iínoré 2012 lóta 2022 fán 10 bosór buzáiyoré eén honó manúic nái, zaile, bul loi gilé, ya uore kulor hoñte garí loi gilé. Maiyafuain óile hámel, ya noóile fuain ói giyói Thailand zaite zaite, morotfuain óile moijjé ziyól háitte. Keén? Eénla hálot eriya. Eén honó prani bicí hom nái hoiléo sole. Óut cis Allaye zendilla banaiyé héndilla cis beçaindor hañsé foóñiccé. Ekkán aibar hotá ari. Cis hoódde insánor iín honó nosá. Ói, aró boóut kissú morotfuain ó. Toi eto beizzoti óiyore nozaiyó, eén hoóir, oón hoóir, hoto dóilla gorí buzái sair. Maa baf ókkol, 18 bosór, 17 bosór faliyóre, biyaiyóre, fali, gum uddúi, Mogor átot keén tulí dila, tuáñr zerfuaré Moge zená gorér, eé, eén hoói sai, uhúm, nomane manúic iíne. Kiyá nomane de? Tará yó taré dekí, itará hoór, hoór tók, añára sur gorí zai, uçí zai giyé faille añára kamiyab. Eén taré diri, zehón bazi zagói, zehón bazi zagói, na okule zai fare, na ekule ai fare. Fañça maicot baijjé taijjé hoódde iín riwa. Na okule zaileyó, loilleyó moijjé, siriyóre be meçit fori zaibói de, dufi zaibói de. Loriyó no fare, soriyó no fare, ar be sikkar cúru goijjé, añáráre baso, añáráre firo. Toi sikkar cúru goijjé, mogor hín fúinte fúinte maincótte ki óigiyoi, toboc óigiyoi. Rifuzi to honó ek decór no, ek dhoilla no. Ithali zargói, Rumot zargói, falana zargói, dosana zargói, Afgani wagaira wagaira ókkol, Misir, te ítara yó engor dua, etolla maincótte toboc aigiyoi. Doriyar mazé sikkara sikkara táksa na eçé, tui kúci ói giyói de thiañ diyóre, aññí toré dhaikkí de no, tak, basibar táile basi zabi ki. Dusra arekkán sinta óiye de ki, beggún Urdut mazé buzáidde. Arekkán sinta óiye de ki, kemot hodún manúic, ham nái, horos nái, toi ham horos zotó nái, lurat hái bora táker en hoódde, einla hodún hotá maincé hoódde, mui hoómodde no. Toi duniyai eder hái farer, zettarán der ettarán hár, adá hár, fet bóri hár, ar kessú ma bafe der, iín loi fet bórer, kessú nize hamar, iín loi fet bórer. Toi fuain ziín noiya uçér, iínoré decór harbar no cíkar, huni ki? Generation zibá niki 10 bosór, dec bañdde ottót 2017 mazé, 2016 mazé fuain iín, dóro na, 10 bosóijja accíl. Yá zettót hiyór mazé 6-7 bosór, 5-6 bosór ói gel goi, mottor fuain iín 18 bosór ói giyói, 10 bosóijja táite fuain táite decór ki sinibó, kiccú no siné. Tóile híte kessú no siné de, tóile eçé aiyóre kemor mazé sóri mori goijjé, yá noóile no goré, noóile báiye thiañ diyé, ugaire bagaire, enten som bom bong som mazé dhoóñr óiye híte kula hále. 18 bosór, 17 bosór óiye. Bol kéla ibár ottó óiye, bol kéla. Thénge kurkuradde. Ukiya high school or maçot zaiyóre bol kélai, bekkúnoré ziyólot di félaiye. Zettára goijjé, kiyé thiañ di súri aiccé, ar kiyé endilla, ar kiyé ondilla, zaá diyé, zaá beizzoti ówa foré, guñça koum thiañ beizzoti óiye, 10-12 zon ín loiyóre, 20-50 zon asé. Tóile íba yá, íba óilde ki, áñti kedáito zon. Hundu birbiraile áñti kedáito za hoódde, fuaindóre new generation zibá uçér, 10 bosór zetta aite dec báñgille, 5-6 bosór eçé óigiyoi, 18 bosór furaiyé de, íte hoói no fare de ki, dec hondilla, manúic hodin, ukzon lozon hondilla, sengoi engori sola fore, murubbi hondilla, baf hondilla, maa hondilla, íte kiccú no siné. Guru ducur dóil. Siné de hazar táibo, bol íte kiccú no siné. Toi óre Ukiya filot zaiyóre, foila hodúne kélaiyóre age ítarare kiccú no goré, dusara ar hodúne kéla de ítara zaiyóre beggúnor fulicoré gosái diyé. Fulicoré gosái diyé goi. goli giyói né sinta. Kiyá? Nosiné de ottót, ahol no de ottót, decótti aigiyói, kemot aiyóre fuain inottú ahol óiye mottor, kalcar honnúa faigiyói, maron, dóron, haçon, ítattú hon, ítattú lon, ítattú goron, iín faigiyói mottor, fuain ín ki óigiyói? Arekkán, Mogó untí dóñk der. Maha Bendular sorkar táite Britice dóñk diye fán, Mogé dóñk der, añárar Arkanor mazé, añára duk goríyore Arkan banai de, eçé tuáñrare party goitté nodiyum. Eén hoór, Musolmanottú honó sinta nái. Goñi hoóde ibár mazé ebbare ARSA olaré mari hoóde ebbe dul uraibó. Mok aró untí fukkulor intu, yar fukkulottí, yar fukkulottí, dui tin fukkulottí Mok ókkol aiyér eén hoór. Ebbere goñi hoóde. Itarare sonthúk goré, fisé fisé zo, hon hontú aiyé saiyó, itarare maro. Yá eggúa sinta. Toi duniyait honó Allar mazé, Allaye duniyaire ar dhoóñr nogoré. Duniyaire dhoóñr nogoré de manúic uggúa, eddin óite cúru gorí 18 bosór fán dhoóñr uwát táke. Din uggúa óite cúru gorí 18 bosór fura fán manúic uggúa barat táke. Duniyai hoddúrot, jaisa ke taisa pehle jaisa banaya, abhi tak ke wahin par waisa hi khada hai. Uin Urdur mazé buzáidde. Héçe zettót aijjó durot tíyari duniyai, duniyai zettót dhoóñr noór, tóile manúic de beci ór. Manúic din bodin, ratiya dine, ratiya dine, manúic beci ór. Homodde asé mororó, homodde asé. Bála yián hoitó saidde ki? Fottí zonottú de ekkán thíkana ór. Añárar gán hoçé aijjó ahol kiyá noór? Añárar gán hoçé aijjó ahol kiyá noór? Fottí zonottú ekkán thíkana ór, hondilla? Hindi, Bangali, folana, dasana, Amerika, Saudi. Zar zar thíkana tattú tattú asé, añárattú nái. Hétolla ki hoódde, hailla foóru Amerikar dase foreign minister headquarter ottí bosóre házar házar manúic Bormá izettót noloi zar, añára házar házar manúic loi zaiyum Amerikar mazé settle gorí diyum itarare. Ar Yurópor, Amerikar, Yurópor zedún dec asé, bekkúne aiyóre loi zai faribó, ezazot asé Bangladec sorkarore. Giya wan diye. Ki diye? Ofar diye mottor. Tar hoódde añára báfi sai, añára diyum. Báfi sai, hodún loi zabi. Zari rakíbi né, náki uggúa duwá loi zaiyóre namán loi boi táibi. Agreement hondilla? Yián loi zadde kiyólla, ítara sobsete jahil manúic loi zade héçe. Jahil manúicor motolob óilde ki, ebbere fonna tonna, communist system eriya, kiccú nozane. Nam musolman, alhamdur maniyo nozane. Nam musolman, bafor dinne miras, héndilla. Tóile hétalla bóliyore ítara héndilla kiccú nosine de manúic, tuaiyore failo de, bana Ruáingga. Ar hanor dhoilla mottor, nakudda muúnti aizagói guñça. Zodi se bafore kissú thiañ dile, góre guccí thiañre fargarai fare. Ziba murubbi asé, ibare kissú solto, fitto, ekká dekká, facility kissú dile eriya. Toi hé hísabe uore Ruáingga ekkán héstan tuar dua. Héstan hoile Amerika loi zargói manúic en hoile Bormat zaibolla ezzonó nosaibo. Lekin tará yián no báfedde, añár átottí añár decó zaibogói, añár átottí añár ze asé, dec zaibogói de zaibogói, añár fute ziyótti imanó zaibogói. Ek pistán faraile mottor, ek pistán mani baf moijjé, fua decót óiye de, ibá zodi oçé mori zagói fua giyé. Iman uddá zaiboi, yián no báfer, mogor zaibo bolla ready. Toi aijja kula hale beggún sintar hotá, baki raha onora fikir goró. Ki boitte añára mumikká zaiyóre koume ettefakor sáte añára kiccú ham gorí fariyum. Ab zodi ham goríbolla mon asé dóile goró, noóile tengula diyóre hono faida noóibo. Kiyá? Añára baadó manúic asé goróinna Arkanor zobinor mazé. Añára baadó goróinna asé. Hókdar ókkol aró bout asé. Tará gorá cúru goillé añí zaiyum boi automatic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.